Percuma oina, percuma helaku, masih matuai. Percuma oina, percuma helaku, namar natorasi. Tepuk tangan. Jadi anda orang suhu pasatami uloson tuhamuna inang do helaku. Tok kita manduk melihat itu Tuhan ni. Ala boy do mardala denggan pesta pamasu-masuon muna. Diho tapea mulai sadarion ngahelaku beho dang dak panggil nan tulang beho tuau. Mapanggil inang. Sebagai kepala rumah tangga, burju-burju mau amang memimpin rumah tangga. Unang gabi pembicaraan ala ni hasisega ni rumah tangga. Gabi imam maho di tengah-tengah ni keluarga, boy di luga hokko rumah tangga. Di botohodo pangalahun di borukon. Naneng neng do osong nau. Jadi sotong dipukul hobor koda ikon acara-acara muda ibana asa gabi col manasea asa gabi boy ala tabat yang gota keluargamu jala holano do parmain ni oma do bapak jadi gabi imam maho amang di tengah-tengah ni keluarga mda jadi malu songko baru boleh dikatakan lungur aku alay dang songoni nang ngabelga ho malu ngabelga ikos ngaboy komar rumah tangga selama on tikiri jolok ko hodo na dekat tuau hodo rong aku marsoal hodo rong aku merbada jadi nunga gabung beho tutong-tongan ni keluarga marga hutapea burju-burju mau dainang jala gabe parmai sitiruo mau Molo adong masalah keluarga, una pabua di media sosial. Sudah jol mama boto, mengalu-alu kamu tu debatada, dang denggas songoni, tu debata riba mengalu-alu, asa diurupi ho. Jadi burjuma ho ina, kon utama ho nomu masih matuam, ay ngarap do si matuam po ina. Nomor 1 kasih matuami, alana selamaon tikir joloku ho di nomor 1 ho kodo sonari ngagawi parmain ni marga utape aho kon nomor 1 ono mudo parmim simatua midai nangda burju mau da boru jala boy mahoan non gabe ina di tonga-tonga ni keluarga besar si utapea jadi songon ni majolo hataku ano na utabatangi sao Ini tu baru dotam hela nakin hubege dokon amang pede taro ikut saling mencintai ruamu saling makaholongi jala molo somar sia holong kamu dangadong dalani kamu makaholongi no tua apalagi tu hatta di bata molo saling makolong dua hamu dua berarti holong mahamu tuhami akan tua-tuamu apalagi matu Tuhan dah laila asimat berjumlah helada tahun baru jadi mak tutu di hamu baru nami do hela nami di senyon nek pasaton nami ma tutu ulos hela tuhamu na dua apa detikyon jarong do hatan na tu nama dokon kejang rumen nama orar do bekuan tu kejang memang umur muna dua helakku do baruku sahat tuna saur matua asa tubuh menna skor di torun tadiang marurak mah tu toru marbulung nang tu kejang sahat ni sulu menna sahat tu baktian ti garas kupasatai maulos helot tuamu borudo ho helakku sahat metode bang biajar sahat tu par horang matu tu musik tubuh anak koina tubuh sikon
ningolu sai hot maho ni hatuau mi dari kon haposomi dua bangalaho malo malo mahoru marsia doba marsia jua mahabu marsadaroha burju burju homoruku marsi matua asa tanda mahoina boru di raja burju burju homoruku marsi matua asa tanda mahoina boru pusunggu asa tanda mahoina boru pusunggu. Jadi di son adong dotong lianon nami madar hela. Jadi madaron songon simbol doi di helaku. Molo mengikuti ulau ko di dongat tubuh alitom madi abaram. Alai molo di ulau boru alitom madi gotingmu. Jalau nang buat kamu tu perjujian, manang tu permituan. Ikon tu madar tu ulau doon asa boy denggan. Jadi las marwani helaku majalo madar helaon. Melihat Ulun atulang. Ayang ko madar helaon, tuna sojani boadommu, tupar jujiani. Ayang ko madar helaon, nai ko boadommu, para datani karena burju Oras. Sampai kamu jo kursi bu seson.